Di bahini dang dapo onding ako ale jolma sida buhum ay dirim do di humiho dinani human mudongan mi ay sumbantu dami dege muna ido bahambahinan mi ho na manguhumi ay tabodo do ho baktu hasitongan do uhum di debata mangunai tu akana mangulaon si songoni ay diri puho ale tarbasidiko uhum di debata anggo di uhumi ho na mangula si songoni ape doho mapaisa tumnahudo roham tumnahudo roham ditengga di basana na kodangi di pangacuonna di pangacuonna nang dilabas ni rohana dang di botoho habaso ni debata nang manogyoko tu hamu bau ni roha alai di bajogal ni roham naso olo bubai di paguguk kodo tu dirim rimas di agyo sosonggop ni rimasi di naga bepata uhum na tigori di bayan debata ay balosonon na tu gano magugutu na niula nabe hangoluan na saling na do di akan na babengit ni roham mangula na denggan lau mangulului halak sangapun hamulia ondot hatok tongon alai rimas tokot muruk ma dia akan tokar ala pangoloi na sida di hage duhun dada di hasitongan da berdit dot hatahuton mat tu hani nasa joman na mangulau na chaton tu halak cauri jumolo dungi dohot do tu halak junani alai hasangapun hamulia ondo dami tu ganut na mangulaun na denggan tu halak cauri jumolo dungi dohot tu halak junani aidang sida ruba angko debata ai akana magdosa somak patik magodo nang somak patik jala akana magdosa ginonggam ni patik uhuman ni patigiro aida danau bege patiki pitok di rohani debata akana mangulon patiki ido pitokanna ai di ulaut akasipele begu sian dirina do pinangido ni patiki atik pe suarung patik dinasida asakabe nasida sadiri ma sokon patik dinasida akan nasumbak patikian siani matarida babanaon tasukat ulaun patiki di bagasan rohana sida lau maka tidakon do panggoran ni rohana sida aku ni pikiran ni rohana sida akan masih sosolan nang masih diat pe ima di aris sokot dinagode bata manguhumi nasana muni nadi jolma magite Kristus Yesus hobak tu nahu bagi tauni nama gorak jahudi do anggoho patiki di patanguloko do jala debata di tengah oko mo di boto hodo pinangi do nai jala tatiba hodo na jadi doho na so jadi ala naun di podai patikiho tau doho di dogoham gai partogi di nama pitung panodang diaka di bagasan na holom si podai akan na hurang roha pangajari dia akan na med ai hodo gumang ni pagbinotoan daud hasitongan di bagasan patiki atong ia na asing di podai ho alai di remdang di podai ho di titik hodo na so jadi manako hape manako doang ho di dokko do unang mangalakup hai pangalakup doho na magigi doho bida aka ajian hai padobo doho di bagas joro di pangasahorko do patiki tong do di palia ho de bata makite sian pangalau sim di patiki songon naung tak surati alani hamudo ubahena maglea goa ni de bata di ida akasi pilebego hasiado nang pasunatoni anggo di pangareko patiki alai molo pangalau si ho di patiki kabisongon naso paksunaton mai ho asa molo di gadoti naso tasunati pangidoan ni patiki dan rajumon madaking na naso taksunati doson naung taksunat na doson naung disunat jadi ho ndang napuna hatai dohot paksunatoni anggo di lausi ho patiki uhumo ni naso taksunat maho anggo di gadoti patiki
Alai dada itu tu jahudi nama rupon ha jahudihon. Jadi dada itu tu pasuna atau nadi daging. Alai naing majahudi bana di bagasan rohana pasuna atau nipe naing ma di bagasan roha di hinokon ni todi unang hata ni patiki akasi songoni ma dia poton puji pujan sian debata da tung sia jolma.